Laib na cov phooj ywg na, qab heev li na, laib kuv phaj es qhov pub thiab qhov taub ntoo tuav na, pais peb mus noj ua ke nram qab thav. Qab kawg li os. Koj muab ntev ntev mam tuaj saib kuv ib zaug ces kuv muaj dab tsi noj ces kuv lam tuav qhov taub ntoo thiab. Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Hnub no Paj Huab nws rov qab tuaj tham pem nrog kuv cov zos tham pem ua si no ces hnub no Paj Huab wb laj laj nyob ces wb yuav tuav qaub noj na. Wb tseem tuav qaub taub ntoo thiab tuav qaub pub noj thiab nej os. Ua siab ntev ces caum wb seb tuav qaub pub thiab qaub taub ntoo noj ntxim qab npaum li cas na. Tam no ces kuv tab tom yuav mus tshum taub ntoo los chais tuav na cov phooj ywg na, peb pais ua ke os. Tuaj cuav zos ua si tham pem ua si na, los peb tuav qaub noj ua ke na, cov me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Tseem tab tom muab cov no tev tev rau lub phaj no tso, ib pliag mam tuav qaub ces muab nws tso kiag rau hauv plawv xwb ces thiaj li ntxim qab, ntxim qab heev cov no. Ntxim qab tiag tiag li. Ces kuv muab ib tug los tau kuv tias qaub no tseem me na, mas lawv lub laj tseem yuav muab ib tug ntses ntawd tso rau thiab ces noj qaub taub ntoo thiab ntses thiab qaub poob, ces yuav rov qab li. Yog, mus na, peb mus de taub ntoo ua ke puag nrad na. Ob, ntuj nag ces ntawm kuv no muaj ib lub niag pas dej ces kuv tso cov taub ntoo tuag tag li, tshuav kiag ib tsob no xwb na. Ces taub ntoo los caij ntuj qhuav thiab tsis zoo nkauj li thiab ces pais tshum ib lub coj los tuav noj na. Cov taub ntoo no, taub ntoo toj siab, taub ntoo koj tuav qaub qab qab heev li na. Heev thiaj li tsis pom dub lawm. Ua yus, noj lub no na, lub no ces coj pais tshais, coj pais tuav, tuav xyaw qhov pub na cov phooj ywg na, pais peb pais ua ke os. Ces laib los ces coj los tshais li no na cov phooj ywg na. Muaj sis xyov nyob qhov twg tag li, ntuj no tsis tuav qaub li ces me nyuam muab coj pais nqa pais ua si tag li. Ces laib ces coj los tsuav li no na, tsuav li no ces mam li muab. Tsob taub ntoo no ces yog tsob taub ntoo koj qab heev na. Tuav laib ces tsis muaj dej li, lom nkawd no qab tiag tiag li. Ib pliag nrog peb noj ua ke na cov phooj ywg na, qab heev li. No tshais tas ces cov phooj ywg na, peb los tuav na, tuav noj ua ke. Puas ntsim os Huab? Pab mam ntswg lub. Nyiam ntsim tsawv. Caj qab yom, caj mas yom. Noj cov kua txob no me me tab sis ntsim na, cov kua txob no yog kua txob Hmoob de pem teb los xwb. Rau qij tib si na. No yog kab tib na. Taub no nab pas dej kuv yuav los xab phob tuav qaub no, qab tshaj plaws. Qab thiab qab, qab qab thiab tsis muaj noj cov no thiaj poj txav. Saib npaj koj liaj tuav saib puas ntxim qab na, tuav saib wb noj saib puas qab na, nej cov caum lawm noj ua ke saib puas qab. Koj puas nyiam qab zib? Qab zib qaub koj na. Ces los rau mov koj na. No yog txiv mov koj, no mas qab tiag tiag. Tuav qaub taub ntoo muab cov no ces qab. Cov no mas muaj tej lub caij thiab xwb, tej lub caij ces tsis muaj li na. Pom rag. koj rab riam mas ntse ntse yom. Ces koj mus yog ntxim ntse li thiab. Siv xim tes ntse. Qab tiag li na. Laib no ces rau nab pas dej qau na. Cov pos les no mas ntxim qab tiag tiag na. Tag nrho qhov no yog pob ob leeg xuj vam cab. Qhov no na, tsam no ces muab cov qhaub poob rau. No ces tso kiag cov qhaub poob rau. Coj pais pog hliv rau koj haus me ntxawg. Pog hliv xib rau kuv tus me tub. Xyaw no xwb yom, pliag mam noj kam yom. Qab. Cov qhaub poob no ces kuv peb xyom no maj maj no tsis muaj cov dij li ces noj cov hlab xwb. Ntau ib lub thiab muaj kua kav cov dawb dawb no. Tuav tias na cov phooj ywg na, maj no ces saj ib qho qab na. Saj diav moom. Koj saj koj puas nyiam? Tau laib no, pob tawb ntoo tam mas qab li tiag na. Muaj qho mov nplaum ces noj mov nplaum xyaw. Laib na cov phooj ywg na, qab heev li na, laib kuv phaj es qhaub poob thiab pob tawb ntoo tuav na, pais peb mus noj ua ke nram qab khav ntawd na. Pem no ces suav suav thiab tshav kub kub ces peb mus noj nram kuv lub qab khav ntawd thiaj li laj lawm. Laib cov qaub na, cov phooj ywg na, los nrog wb noj ua ke os. Ntxim qab kawg li na. Noj ib tug ntses ci thiab noj ib co qaub taub ntoo tuav ntxuag mov nplaum na. Ub, sov tag npaum no li os. Kuv tsev ces li tib koj ces tsis muaj chaw li. Taub hau no tham pem li ces wb tuaj noj nram zoov no xwb. Noj no ces ib pliag ces mus nqhis dej ces mus lov kab tsib ntawd noj xwb. Los noj, los peb noj ua ke na cov phooj ywg na. Qab kawg li os. Pab huab ntev ntev mas tuaj saib kuv ib zaug ces tsis muaj dab tsi noj ces kuv lam cov qaub taub ntoo thiab ib pluag mov noj tag ces wb twb yuav mus cov ncuav lawm, nej ho caum wb mus cov ncuav thiab na. Wb tseem mus de nplooj tsawb noj mov tas. Nyiam tuav ib qho ncuav noj no no xav ci ncuav. Qhov no koj pom no, kuv zaum ntawm ntug cub no no kuv tab rhaub dej da yom, ces kuv rhaub dej da kuv tab zaum no ntawm ntug cub mas kuv ob tug me tub tias me, koj mas zaum khw cig tig ncuav peb noj dhau rau kuv, kuv thiaj xav tawm tis. Ib ntej na, caum pab huab wb mus cov ncuav. Yuav mus de nplooj tsawb pub pem taj khav caj leb. Leb kawg. Qab tshaj plaws. Noj ua ke na. Noj ua ke na qab tiag. Cov no zoo xuas tes na. Koj pom wb tsis nqa txog ib rab diav, tsis nqa txog. Wb tuaj xuas tes. Ob tug me tub. No thiaj xav mas xaj mus. Ob leeg. Ob tag ces wb mus nce roob. Ob no ces tsis khoom coj pais laj heev ces nyob tsis muaj hauj lwm ua li. Tus mas ho mus laim deb dhau. Koj tus mus deb yog. Ces cia kuv tus rov qab los peb laij hav zoov ces poj niam tau tev laij hav zoov mas tseem tshaj txiv neej. Koj pom kuv hais kuv txhob yog, kuv mus ntse tuaj wb mus ntse xwb. Koj num laij koj tiv cai. no ces kuv mam coj koj wb mus. Koj tus pais qhov twg os? Pais laj qhov twg? Pem roob Puv Vim. Ua, Puv Vim ntag. Nej mus thiab los? Nrog Nyab Nplooj peb mus. Tua nas cov noog ntau ntau. Koj thaum mus Puv Vim rau kuv pob seb. Koj kheev mus. Kuv ntshai yuam tom, koj mus ntshai yuam tom. Tsis muaj yuam li. Koj mus phoom dab tsi los? Yog koj ntshai ces koj haus ib qho cawv ntej koj pais. Ces cov yuam ntshai ntshai yus tsis kam tos yus li os. Yog koj tsis haus koj muab pleev koj los tau. Muaj ntawd thiab. Tau kawm li ntawd as. Twb Hmoob, hnub mas twb Hmoob nws kab mab, lab tug mab, koj tsis saib os. Cov phooj ywg na, noj mov ntev tiag tiag li os, tsam no ces mov los yuav tag, nqaij ntseg nqaij tej los noj tag nrho li na cov phooj ywg na. Tau plab lawm os. Tau plab na. Tsis cas, tsis cas koj tsaug kuv los kuv tsaug koj thiab, koj twb liab kuv ces tej hnub kuv khoom tseem tuaj saib koj thiab. Koj tuaj kuv, koj tuaj kuv cas kuv koj tuaj liab kuv xwb. Tham pem los ces noj mov thiab ces ntxuag mov thiab qab tiag tiag li cov phooj ywg. Ntawd na, cov niam cov txiv thiab cov me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, hnub no kuv tuaj saib Nplooj Kab Lias tuaj tham pem cuav zos tuaj xaiv tham tej me neej qub qub yav tag los thaum ub, ho muab tham ua dab ua dig, Xis Liaj, Kaus Lim, Kaus Lim Phaj los, ho muab tham ua dab ua dig, leej twg yuam kev leej twg tham tsis yog ho tsis zoo tsis raug tsis zoo lawm los thov nej cov phooj cov ywg cov niam cov txiv leej twg ho tsis yog los ho pab thuam thiab ho pab qhia kom lwm zaus ho tsis txhob hais tej qho tsis yog tsis zoo yom, yog tias tsis yog los pab sau ntawv kiag rau hauv qab hauv no na. Es ho sau ntaub sau ntawv los qhia tias qhov no neb ua tsis yog, qhov no koj hais tsis yog tsis zoo nkauj lawm na. Lwm zaus thiaj ho paub pauv thiab ho paub txhob hais qhov tsis zoo lawm na. Ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm, nej ho los koom koom wb los nrog nrog wb noj su na. Thaum pib txog ntua rau thaum xaus thiab na. Nej ho pab pab txhawb nqa wb thiab, yog hais tias nej ho muaj tshooj YouTube thiab los no los nej kuj ho sau ntaub sau ntawv tuaj thiab ho xa xa tuaj, peb ho sib caum sib caum ho sib pab sib txhawb mus ua ke na. Li ntawd xwb os, peb mam sib ntsib dua lwm lub caij nyoog na, sawv daws nyob zoo os. Li ntawd na, ib tsoom phooj ywg na, peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim clip tshiab os. Hnub no ces wb tham pem los xaus li no, nej ho caum wb pais tuav ncuav nplej tuav ncuav nplaum noj ua ke na cov phooj ywg na. Ces peb mam li sib ntsib dua, tsaug rau txhua leej txhua tus lub me sij hawm muaj.